kalung thu laalou. Kalung thu kuaklou khang neimei khang. Nzian mei naimei khou tei. Kaganv thu zian ta nai. Kangkai khou rui niw rui duak khang. Niw rui ai liang tei bangclou. Liang rui lwm mak kata tinsang khang la. Tinsang ram lwm tei tinsang khang lwm tho. Nang ta zianna kalung thu laalou. Kuaklou khang neimei khang thei. Kapu kana Bumaengh Nthanmei. Thuan khou tinsang zaeng Ravguangc khou. Lung niapmei khou guang nga lwmlou. Kaganv nai san khou guang bamlou. Lwm mak kata tinsang khang la tho. Nang ram lwm tei tinsang khang lwm tho. Nang ta zianna kalung thu laalou. Kuaklou khang neimei khang theilou. Mei khang theilou. Hello, hello. Kaluai dana tithaylou ni e. Kakun kaguay ta bammei guay, hei pi tuang hall ma khou guanglou tei khang zaeng guay the. Ntau nsan makmei hu khou, aniu guay tuang duilap nana welcome service tei kahaw khang sw puni the. Reymei khou kandak tuang biak thangc ruina Khrista zanc khou thuanc liu rou ni e. Guang bam gaymei Fathers nunc, Sisters nunc, Catechist, akhatni invitees, deacon tuang family members, akhatni relatives, akhatni achaina, achai kaina guay thiu. Heipui tuang ningtowlou nuhmei tuang kamung, Diamond Jubilee cum Priestly Ordination of Deacon Pouzai Gai John Pamei SJ, Holy Cross Catholic Church, Lungzang, Thangal. Nsai tuang duilap nana tatkei khang reymei khou welcome song tei chamdalou pu o. Aniu guay tuang chakhwang swmei amu Reverend Father Tinglung Francis, our esteemed chaplain, chaplain of Family of Faith, kamei ruina aniu guay tuang kumna ntau thu welcome song tei nai bam pui tei choir, Jubilee tuang choir bak thangc ruina welcome song tei suanlou di khang zaeng huay the. Welcome song khang Rimelu F key. Min bam khou mei lau chadai chaimei Pou rui nang ta kahow e. Kaganv nai khou tatna ta. Kaganv nai khou tatna ta. Pou rui kawmei dawlou o. Pou tei tu. Lung gutna daw suilou o. Lung gutna daw suilou o. Nking o tinmei lou daihmei nunc lu kiu. Khou tei. Lou pu gaymei. Kaniw pang khou gutna ta na. Kaniw pang khou gut. kau. Lung ti neihlamei pu phungc a. Lung ti neihla. Puna nunc ni. Langmei chana na nunc. Nang kumna neihla kan diu. Nang kum. Tat tho kaniw puat phungc kha tiu. Tat tho kaniw puat phungc kha. Kamei le khuksunna nai o. Ram huay kum huay nai o. Ram huay kum huay nai o. Nking o tinmei lou taimei nunc lu kiu. Nking o. Kaniw pang khou gutna taanc o. Rui nang ta kau e. Bumaengh. Ta dro Jisu. Kungpui Bumaengh tiringh khang, tiringh o. Kungpui Bumaengh. Ailou tiu zanpui chang mo. Gut nipui thiak dinclou wak ti. Bumaengh khwam ta tho Jisu khou. Bumaengh khwam ta tho Jisu. Ringh bam san tan chui ra tho. Ringh bam san tan chui ra tho. Nang tan. Nang tan. Luai guangpui nunc kiu. Kiu. Pou hu khou neihla puni. Pou hu khou neihla puni. Nking o tinmei lou taimei nunc lu kiu. Nking o tinmei lou taimei nunc lu. Lou puk gaymei khou tei. Lou puk gaymei. Kaniw pang khou gutna taanc o. Kaniw pang khou gutna taanc. Pou rui nang ta kahaw e. Pou rui nang ta kahaw e. Tatna taanc tho kaipouc kha, kai kau the. Aliaumei nang sw ri tho. Aliaumei nang sw ri tho. Kungmei ganv guay hei sw man ri tho. Kungmei ganv hei sw man ri. Pou rui nang ta kahaw e. Pou rui nang ta kahaw e. Nang ta thuak khang panty ti the. Nang ta thuak khang panty ti. Hei kiu. Hei kiu kakum ring khang e. Ntaw tho nang taanv kahaw the. Ntaw tho nang taanv kahaw. Nang panty tii pat lak cho. Nang panty tii pat lak cho. Nking o tinmei lou taimei nunc lu kiu. Tinmei lou taimei nunc. Lou puk gaymei khou tei. Lou puk gaymei. Kaniw pang khou gutna taanc o. Kaniw pang khou gutna taanc. Pou rui nang ta kahaw e. Pou rui nang ta kahaw e. Thuanc ku the, Jubilee tuang choir, nini guay tuang welcome song tei swan chuina swloumei khang ta. Ntaw, hei guaymei fathers nunc akhatni, baibaimei nunc, nini guay tuang chuangphey biak thangc karilou khou. Lou kan. Tau, suangphey zay thau mak khou duina na, suailou khou, suaihiam neimei ravsuai cross lun, Kapu khatni Kanac Mpouh khatni Mbaanv Twmei zanc khou. Amen. Hei kaipouc aniw rui Diamond Jubilee tuang suangphey hei zay nkauh thau puni the. Heimei rui kahowmei swna nang baanc kun sinlou pu tuang the. Aniu tuang neihla zaenggaymei ri ngammei tuang suangphey Jubilee tuang hei zay thaumei khou, nang khou poulouna, nang khou thuancna mi hei zay nkauh thau pu tuang the. Suaihiam tiilou twna nai aniu Poubauhmei Jisu Khrista paan khou rui. Cross lun, Kapu khatni Kanac khatni Mbaanv Twmei zanc khou. Function chairman akhatni secretary pu tei, aniu guay tuang chakhwang swmei amu le gona kichamlou pu. Mi tuang chuangphey hei, phuamlingmei tuang pumtan akhatni suaihiam the. Mi tuang phey khou symbolize, mi tuang phey khou lianloupui tuang the, phuamlingmei tuang suaihiam, tingkum biak charuk tangmei tuang Khrista rui mi tuang phuamling khou adih kamv zian cho twmei hei mi tuang phey ruina lianlou pi tuang the. Meic guay neihla, aniu rui tuan ni kalumei. Jubilee kangkuan, katang diu kabam kate, tingkauh le tingsaengzaeng, kandih tuan padeih khou chulik kandiu. Ringcthau khou swanna kandih kabuan. Khristian swmei ram gay, kasin kida khang na kandih khou e, aniu lung kapwm katut khou. Ringhpouc kai tang tei, tat ti khou alou tiam tha, cham dan tha nui ringna, ringam tuang phey sinna, Hallelujah. Aniu Ringhpouc khou kandih kabuan. king gaymei khwan, baanc chale ma. Belelou khatni hallelujah. Swan ni ringhpouc khou tingkauh kakhwan. Thuanc ku the, Jubilee tuang choir team, nangniw guay tuang theme song swan chuina salou khang ta. Ntau thu, hei pi tuang ngai kai lau diu khang, aniu guay tuang chakhwang swmei Reverend Father Nicholas Kamei, Parish Priest, Saint Vianney Parish, Giangluan 4, kamei tei mi tuang ganv tiilou the. Kati tei tiilou. Gay the, asei tarik ruhna khat, heipui gay kanmei tuang hall ma khou meic guaynamei Jubilee khatni ordination tuang khungai khou twna guang ding bam the. Heikumna heipui tuang hall hei khatni blessing sw mak khou meic guaynamei Ravguangc khou pou towlou khou Kanac khatni Bumaengh Nthanmei zanc khou Poubauhmei rui nangniw ta bammei duanglou diu. He Ravguangc, nang hei nang maansei guay khou lungning, ningting khatni pumtan tiilou e. Asei Holy Cross Church Lungzaeng kailuangmei kaguay kadai swna church members kaguay ta ti hei nang tuang ningting, nang tuang paengkan tiiloupui zaeng khou ruina, paengkan le ningting hei nang khou kagutlou datna, neihla zaeng gaymei tuang kadam khou hei kazauh sui ngam khang, khatni heipui tuang khungai khou hei bam gay khang, tiihow gay khang twna kasiamhlou bammei tuang hall ta ti hei nang khou silou e. Aniu guay mbaanv tuang lungning, paap tuang lungning kaguay ta ti hei, heipui tuang hall khou gut makpui kaganv khou ganv kailouna, hall hungc khou gut lana neihla zaeng gaymei khatni heipui tuang khungai khou hei kazauh sui ngammei, suaihiam phang ngammei tuang kabam ti swlou tho twna neipui tuang the. Zingmei tuang ngam kaguay ta ti hei tiiganlouna, heipui tuang hall ta ti hei nang khou siloupui tuang the. Nang ta ariu nuhmei tuang bam, ta kingtow ngammei tuang bam, nang ruina katiuloumei ta ti hei swlouna, laalou ngammei tuang kabam ti swlou tho twna. Heikum tina asei heipui tuang taanv duan khou tei kailoumei kaguay, pumtan kaguay, ningting kaguay khou tei ti hei suaihiam tiilou o. Dinclou twna paengkan patlouna taloumei kaguay tiilouna, neihla zaeng gayna heipui tuang hall hei nang khou the. Gaymei tuang hall, nthanmei tuang hall, suaihiam bam ti swlou tho neipui tuang the. Mi ravsuai hei aniu Poubauhmei Jisu Khrista zanc khou nei e. Poubauhmei tan duanglou the. Ntumei pang khou na tu sangaymei e, khatni na bam thei Jisu tei sangaymei e. Nthanmei nuanmei nunc aniu khang ntau khatni niw rey thanmei kaganv khou huayneylou o. Kapu, Kanac khatni Bumaengh Nthanmei zanc khou hymdaihmei sw kan diu. Ngampri rimei Ravguangc rui nangniw ta khatni pui hall ta suaihiamlou diu. Kapu, Kanac khatni Bumaengh Nthanmei zanc khou. Amen. Kati tei kakaplou kani tei meic guayna baanv daina daplou khou. Thuanc ku the, meic guay tuang chakhwang swmei Reverend Father Nicholas kamei na ribbon cutting swloumei khang. Chakhwang swmei amuh guay akhatni catechist nunc, leaders nunc guay tei chengzuay nu pu tho. Leaflet number 2, 6. Khwan bam e niw khou ti khang, tiilou o nang khou niw huay e. Suaihiam ting tiriulou o. Aniw khwan bam, aniw huay bam, meic guayna khou tiilou o. Khoutei Ravguangc kamei bam e. Kahu khou niw neihla e. Kum sini zauzian paan khou rui bumaengh tii kathatlou o. Tiilou o nang khou niw huay e. Suaihiam ting tiriulou o. Aniw khwan bam, aniw huay bam, guayna khou tiilou o. Kaipouc Ravguangc khou hei bam e. Khatna kakhou lwm khou, karamzian niw lungc khou suang ni, meic guayna lungc khou suang ni. Tiilou o nang khou niw huay e. Suaihiam ting tiriulou o. Aniw khwan bam, aniw huay bam, meic guayna khou tiilou o. Gumeipu niw nang ta kalu, aniw nang khou patlou e. Nang tuang zauzian kaikham lana ntaw suaihiamlou na ro. Tiilou o nang khou niw huay e. Suaihiam ting tiriulou o. Aniw khwan bam, aniw huay bam, meic guayna khou tiilou o. Gay the kum tha, meic guayna ntaw thu mathangc ta kai khang sw di kho. Welcome note hei nai. Aniu katuang local catechist Apoton Dizuaklung Romeo Panmei tuang kaganv guang laalou pu tho. Meic guayna ta, meic guayna ta gaymei tingzin. Gay the sei hei. Zin paan khou rui meic guayna khou thuanc riu ramei tuang the. Kumna sei aram Longzang Holy Cross Catholic Church ruina tingkum 60 tangmei tuang kathek ngai khatni suaihiam ngai khatni aniu tuang church khou ruina members akhat swmei, aniu tauna swmei, Ravguangc suaihiam paan khou rui Ravguangc rui nduanglouna amu rui nuhloumei tuang tingmik sei kaganv gaymei reyriang tap tammei khou Ravguangc tei meic guayna thuanc ku khou, kaneimei khou sei hei nang aniu meic guay rui chakhwang champouh swna bammei aniu tuang parish priest, father nunc guay, sister nunc guay, akhatni church tuang gansw gandai nunc, leaders swna bammei nunc, nang gaanvmei guayna akhatni mei na ta tei sei tingzin aniu tuang laeng pat khang twna kahouhmei tingmik khou meic guayna tei Ravguangc zanc khou thuanliuloumei tuang kadauh phou aniu tat kei nimei tuang kamung hei ntaw neihlamei kum, mi tuang kamung suai luai mak ngana, Ravguangc ta tei aniu thuanliu thay tan tanmei maansei nunc sw ruina meic guayna ta thuanliu e twmei latkaeng hei luaimei sw kan the. Meic guayna ta Ravguangc rui nduanglouna suaihiam daina tiiloumei sw kadiu tho. Thuanc ku the. Thuanc ku Catechist kamei ruina riuloumei tuang latsa hei sasuina sa keiloumei khang tei ntaw tho meic guayna mathang ta kai dat khang sw di kho. Jubilee theme exercises aniu guay tuang Parish Priest Reverend Father Nicholas Kamei kakhou di kho. Father kaganv guang laalou pu tho. Sei ambo hei kau rara kummei de. Dingtang simei e. Gay the. Rey tap tammei khou Ravguangc ta thuanc ku e. Asei aram Holy Cross Church hei tingkum riak charuk tangna bam bam the. Kumpui zaeng khou ruina Ravguangc ta thuanc ku nimei tuang khungai hei aniu guay guang dungc tanglou bam the. Heikumna chakhwang lat swna tina introduction kumna salou ni the. Rey tap tammei khou aniu guay pang khou bam bammei hei Father Francis thay bammei di the. Kamei hei guang tanglou bam the. Father, dingthaulou gua se. Nang dungc tang mamang bam the. Kaneimei khou, may Jesus SJ to kindly stand and show your face. Kathumhmei khou Father Bosco Gayninglung Gonmei, Makhan Parish Priest the. Heikumna padeihmei khou Father, kamei ni Jubilee khang ngaina khatni khou ordination kamei tuang Jorhat kamei the. Kumna khou zanmei Father Pheiga, kakai kaikhwang pey the. Kamei ni Jesuit Father the, Ruangmei pang. Jesuitmei tuang amu samei ta the, congregation khou kurey liang. Kian, Father Ningmei Thomas, videographer, Archdiocese of Imphal tuang media person the. Heikumna arammei Agatha, kanei hei ni dungc bam khou tiam e. How dam kathiammei tu Agatha ta, Sister Agatha ta. All of them are so there. Kindly stand wherever you are. Show your face. Salome and Jacinta, kindly. Yeah. Then I saw other sisters also, but I don't know their so that, okay. Tat khwang the. Heikumna taw aniu guay pang khou ni chakhwang swmei, nzianmei aniu guay tuang Brother Daisilung, kindly be on your feet. I welcome you. Kumna Family of Faith khou bam athuan the, kumna kaw pat dat phlak khe. Meic gay the, chaimei raumei khou ding thaulou tho. Aniu guay tuang tingzin kaganv gaymei khou hei, meic rammei ta lou e ta the, tuang theme exegesis khang hei. Tiki, kumna sa kai khang the. Aniu guay tuang theme hei phay khat tuang khat khou rui lat tuang the. Make a joyful noise to the Lord, all the earth. Chiu, Ravguangc khou neihla zaeng gayna kau thau o. Neihla zaeng gayna, kaipouc khou, neihlana, neihlamei khwan ruina, dih kun kathui khou hei Holy Cross Church tuang Diamond Jubilee tuang asei, mei hei, mei tuang theme hei zaucpui ganv khou aniu guay mei hei, Longzang Holy Cross tuang church tuang neihla zaeng gay kau pat nimei hei khang de. Khwan gay make much noise. Vessel karan, kai thu basin twna sa e. Nsamei, dap pi kaganv khou kakhwan karing tat ni tu e. Kara tat ni tu e. Tiki sai ti thei, kara gay tu e. Mei ta na rap rapna, asei, Ravguangc rui padikmei pumtan khou thu, padikmei pumtan khou thu, kara baihmei puni e. Kara baihmei puni e. Kau kauhmei ra ra mak ge. Tiki Ravguangc tuang neihla zaeng aniu guay sa swan ngam puni e. Kum tibui zaeng khou ruina, bumaengh padikmei kaguay zauc gangpui kaganv khou, kaniw guay hei masimna bam mak ge. Masimna bam mak ge. Tiki neihlamei ni, meic how malamei tuang neihla zaeng gay sw kan mak ge. Hindumei nunc yoga twna, meditation twna swmei nai gay e. Kaguay hei, Ravguangc tuang ningting padikmei kaguay hei, kapaeng patpui kaganv khou, kage naimei na sa e. Kage naimei na sa e. Kaniw guay Ravguangc ta thuanc kumei lat hamh mana baihmei sa kan mak ge. Thuanc ku, gau ta how ti thuanc ku, ka ta how ti thuanc ku, thuanc ku, lau simei how ti ni thuanc ku, thuanc ku pui lat swna sa bam e. Pi kaganv khou, Ravguangc rui de twmei how pat thay tipui zaeng khou ruina, kaniw guay lat sa patpui kaganv khou, neihla zaeng mei lat sa thay e. Ravguangc tuang bumaengh aniu guay khou mak ge tei thu, mei sa pat rap, sa suai rap, sa pat rap, sa suai tan bam nu dei noise. Noise is different. Noise samei thu kakhwan karing karak na tuang the. Tiki joyful noise, nei neihlamei khwan pat hei, kaipouc khou bammei puipu twna gaanv khou rui pat khang de. Kaipouc khou bam mak ge tei thu, kakhwan gaydau nai hei, neihlamei khwan ni tu ram mak ge. Sa patlou rap, gaanv khat lung kabu puni the. Kalam thu, neihla zaeng gaymei tuang khwan, kaipouc ruina katiuloumei asei arammei Jubilee tuang theme hei, zauc gangpui kaganv khou sa sek khang ni thei tuang mak ge tiki ningtowlou khou, kaipouc khou bam, kaipouc khou neihla zaeng gaymei khwan laatowna aniu guay tiipat ngam puni e. Saint Paul tei sa cho, Rejoice in the Lord always, and again I kaipouc khou neihla o. Kaluai dana sa dat ni he, kaipouc khou neihla zaeng gayna bam o. Thow khou neihla zaeng gay bam nina cho? Zauh khou mi nunc thu, tingsaeng zaeng neihla zaeng gay trap mak ge. Aniu guay tuang asei, alung pian makpui zaeng khou ruina, nungai makpui zaeng khou ruina, lung khou kabupui zaeng khou ruina, zauh zangna ai neihla hei, nang tuang buak tuang karhiang ta ti hei, simei gay pat dat pi ganv khou thu, pheng pat dat pi ganv khou thu, zauc hu mak dat pi ganv khou thu, pun the se. Ryanra bu dat pun the. Asei nang tina rui na, tina latzan gay nimei tuang luan hei mak ge. Mei tuang neih latzan gay thu, Saint Paul rui samei kumna, kaipouc khou rui na katiuloumei tuang neih latzan gay na rui na, baihmei khat sini mak ge. Temporary, kaganv kathek kasaek khang, tidi deiclou sa tuang neih latzan gay tha. Heikum tina aniu guay tuang theme laaloumei hei aniu guay kage nai pi tuang nai tuang theme hei Saint Philip Neri pu hei, ai ra ni raclou bam nuh the, tiki kage nai pi zaeng khou na raclou Ravguangc gaychamv dinc ndauh ta khang zakpui tuang mak twmei pu the. Khatni kamei hei nui tan pu e tu e. Ravguangc lat kamei dinc ndauhmei hei, meic kumhmei tuang bam khou, bam gay khou, bam lana, kakhwan gay mak ge. Kamei hei, saengpui saengdai khou, kamei ta bammei tu e. Ravguangc guangcdic na the. Ravguangc khou lwm di khou. Khou, saengdai khou, highway khou, traffic point khou, kamei karam din hei kakhou hei, nui rimh rimhna, nui rimh rimhna dinc ni tu e. Saengpui saengdai khou ta bam nang e ne. Aniu khou sini, tii ngam mak bammei Catholicmei kaikhunc azuh nai e. Gay hei tii ngam makmei azuh nai e. Philip Neri hei, saengpui saengdai khou, zauc thay makmei nunc tho. Ravguangc hei zian thaymei pu e. Kadaeng khou gang o twna kabai e tu e. Kabaimei ram kabai, nang paap kummei kummei sa kan mak ge. Tiki kamei nui rimh rimh e tu e. Asei khou, sei aramei tuang church hei, nthanmei cross, kariu ganv makmei tuang cross, zaudaihmei tuang cross, zaugaymei tuang cross, bangc tuang the. Asei aniu guay tuang hei swlouna, lungzaeng agaeng azaengmei ni phuay but puni thay mak ge. Asei kariu hei ganv pat lana, aniu neih latzan gay hei bumaengh kabai nina the. Nthanmei Philip Neri kumna ngammei tuang church sw nina the. Aram church hei mother church the. Mu gay mak khe. Laanv pui ta sa tu, aram Lungzeng khou ruina, aram Lungsai ni Catholic gu tuang khwang the. Ni aram Gailuan pata kaguay ni aram Lungzeng khou ruina kai tiam khwang the. Catholic pat rey the. Mei tang aram Lung Luang kanu khwang the pat reymei. Kumna aniu guay hei, meic rammei Diamond Jubilee ngai makpui di he, aram Lunglei kanu thu Diamond Jubilee ngai kha tingkum padeih pung ga di he. Aram khou ruina evangelization, gaychamv dinc, Ravguangc tuang neihla zaeng gay, pupouc nunc, lal tow rou reymei nunc thu, la zaeng gay phang the, nangniw guay ni la thu hoi twna zang the. Tiipat nakmei sin tau thu ka kailuang dai the. Area khou kailek phay khat gay mak ge. Aram Lungsum tamei pupouc guay ruina tingkum 60 hu thangc Catholicmei tuang phuamling laa towlou nganvna, mei neihla zaeng gay de ti hei, meic rammei tuang church suang gay hian e tw lou pui ganv khou rim rimna masimna bam ngam tw ra mak ge. Mei neihla zaeng gay laa towlouna, nam baih baih thangc, agaeng zaeng thangc dinc ta bammei Holy Cross Church members kathuic khou hei alina the. Bible khou reference ai tii gay lak e. Tiki mei tuang neihla zaeng gay pupouc nunc ruina laguanglou the, kaniw guay neihla the, mei neihla de ti akai la gang tiamei, nang kai la gang tiamei tei twna, agi bam nang e. Tiki kaipouc kaikhwang twna mak ge, kaikhun twna mak ge, alung khou laa towmei tei hei, aniu guay tuang thau the. Kummei zaeng khou ruina Ravguangc la tu rui, sa ni tu rui, kum tipui zaeng khou ruina sa e, Make a joyful noise to the Lord, all the earth. Kaipouc ta neihla zaeng gaymei tuang lu swna lat sw na sanei khat khou salou e. Your hands, all you nations, shout to God and cry. Kaipouc khou neihla zaeng gay kauna baanc hu o tw e. Aniu guay ni kaipouc khou mei tuang khwan swna kau khou baanc hu khou tingsi gay, nangniw guay thu kalhim bam na di ai thu si baanc hu khou, baanc pam lungc gun gun bam na ke mei ai chamlou pun de hu tu kha. Kumna ai ruina Psalm kalumlu 47:1 twlou. Hallelujah twna kau khou ni. Rim. Aniu tuang theme lungcdauh kalumlu 47:1 twlou e thaymei guay namei. Kumna baanc hamh thau ngana, Hallelujah kau khou de. Kau khou de. Okay. Kumna tei Jubilee luimei the. Asa Lungzaeng, zaengmei kailuang e tu e. Mei khang baanc hu, baanc hu lou rei khou. Asei di de, Jubilee thei, thei, kum sa sw. Heikum twna Lungzaeng zaeng e twmei tuang theme, mei tuang lat, slogan tini. Kalumpui ram, Lungzaeng, Ravguangc tuang hym. Lungzaeng, Ravguangc ta ti hei, thuancku thaypui ram twmei hei, aniu hei sasuan. Hu ngana, Hallelujah kau puni de. Kalumlu 47:1. Hei tu, kaiba thu chu tramei Sri Lanka tramei. Tau sengmei nunc chung de. Lamdangmei mei chung de. Doi, swlou khou. Kalumlu 47. Wow. Ravguangc neihla bam khwang the. Tau kau pat kamei hei. Ai ruina katiuloupui zaeng khou na ruina tuang khwan e thei. God de. Kaipouc khou. Lungthu khou rit bing bingmei nai tw ra mak ge. Lungning khou padik sisimei nai tw ra mak ge. Than thuap thuapna sa. Okay. Kalumlu 47:1. Hallelujah. Heikum tina sa aniu guay. Ai sa kai kam. Gayna ai ra si e. Aniu guay lungning khou hei khwan azuh nai e. Meic rana lungning khou khwan nai e. Katuangmei khwan nai bam nuh e. Neihlamei khwan ni nai bam nuh e. Di khou Chinamei tuang proverb lat chap akhat nai e, latgiam nai e. Water made still becomes clear. Chinamei tuang lat ku chang kakhi tiu. Anu thay mak ding the. Thay khou tei thu nang nung ni Chinamei lat sa ni tei thu. Vessel kuak still zam tei. Hunding thau na tidat kai tiu. Mei ra tei nang sa pat thai tei Chinamei lat di the. Gyan tamei nunc gang thu. Anu nunc pang khou twmei tei Chinamei lat di the. Dirty water made still becomes clear. Lou chwnglou pui kaganv khou li e tu e. Asa aniu guay gangdung bam gaymei kaguay khou hei ni asei thu kahawmei tuang tingmik di hei. Athuan ling de de khang, ganv ka ka khang, Ravguangc khou neihla bam khang, aniu guay the kathe khat rim rimlouna tangow bammei kaguay ti. Tabui zaeng cho tangow bammei, dui tangow bammei hei dui lik lik de. Tabui zaeng cho but namei tei niang tuang ti hei kanuklou tipui zaeng khou ruina tangow tan tan mak ge dui hei. Tiki tangow tan tan dun himei nai bam pui tei kanuk tan tan bammei tei. Tiki mata khat rim rimlouna kaipouc khou guanglou tangowmei kaguay ti hei maan kei nganvna rim rimna ling dik dingna chamdanvmei tuang tingmik khou hei Ravguangc ta ti hei lan hi pi zaeng khou ruina tangow bammei tuang lunghing azu, tangow bammei tuang latsa azu, tangow bammei tuang kheiliak azu ta ti hei tisung keylou nganvna ling dik dingna athuan zip thau pui ganv khou ordination nai tha, jubilee ding the twmei tuang lunghing hei phungc lana mei tuang hall khou gang khang karam nina the. Neihla zaeng gay khou jubilee tuang neihla zaeng gayna ramh mak khe. Sei Diamond Jubilee tingkum rek swna bam bam pi kaganv khou hei Ravguangc ruina kasuaihiam daihmei tiiloumei na aniu guay tuang touna akhat sai kana swmei Deacon John kamei hei Father lat thau puni the. Asei lat thau kapui kapu khang, kachai nunc khang na lam sei kailuangc khou, aram Lungzengmei kailuangc khou, Catholicmei khang na lam mana de puni, Presbyterian puni, pupouc subject ta bammei puni tha guangmei kaguay khang suaihiam puak pat nimei maansei. Nangniw guay khang Ravguangc khou kalum mbulou nimei pu the. Pu na bam e, kalumlou o twpui ganv khou, mass kalum ravsuai, mass sapui ganv khou, mass kalumpui ganv khou, mass swpui ganv khou kailuangmei guay ni ti hei apu la nang na zanc khou arammei ta ti hei nsilou e twna kat gutlou nimei. Nang aniu guay layman swna suai ta ti hei sei arammei kailuangc ruina ningtow hianna kalum puni e. Na kalumlou o twna se khou hyloupui ganv khou nang lun thay, nang kaikhunc tuang background thaymei na kalum puni e. Asei thu nai nipui zaeng khou ruina nang ravsuai kalumlou o sapui ganv khou nai kan e, meic kai neihla chu nai kan e, meic kai tuang purit chu nai e twmei tow lana lung gut hianmei, masu hianmei. hianmei, kage nei hianmei, howpat hianmei kaguay thaylou lana nimei pu the. Kummei zaeng khou ruina thuanc ku Jubilee zaeng ramh mak khe. Neihla zaeng gaymei khwan kau nimei hei Jubilee paan khou ni ramh, Jubilee khou na ramh mak khe. Amu akhat. Athuan tingmei khou pat pui de the. Lungzaeng kailuangc khou amu akhat na nangniw guay ni sa tatna puang si sina samei ta the, holy pride ni sa e the. Nthan mei ha. Kasei thu puang lanmei nai e. Lat agi khiammei tu e. Lat agi khiammei ganv khou ganv khat pu hei, English ta the exaggeration. Sa hian pu e tu e. Meipu kum sa bo. Apou hei ni, ganv kan. Nang rana nang kan du how ngam dai. How ngam mak ge. Pak ta lang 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 na apou, ganv kan khou. Meic kumhmei ram ta thu holy pride na mak ge. Puangna, nganglou bam makmei nunc the. Puang ni puang tho. Tiki Ravguangc tuang suaihiam ta ti hei. Tamei neihla zaeng gay dinc daw ta tho. Rey rey bam dat ri tho. Meic khat ta na mak ge. Tat bammei azu ni nai e, Brother Benjamin ni nai e. Kalumlou khou. Kalumlou khou. Kalek phay the. Neihla zaeng gaymei khwan chupat gay khang nai di hei. Chupat rau di. Khwan baihmei azu lou kei thay khou. Neihlamei khwan ruina pat kau tanmheina kaulou kan the. Aram Gaengluan thu gold tu gaymheina tu kei tu thu peng kai gaymheina kau tanmei khwang the. Kau kabuloumei nai de the the. Mei Ravguangc khou neihla zaeng gaymei twmei hei. Chana puna kak khou neihla zaeng gaymei twmei hei. Nowpu kak khou neihla zaeng gay nina the. Twmei hei kaikhun khou neihla zaeng gay nina the. Dungc gang suilou ding the program khou. Athuan gin gang gaymei hall si dungc padik the. Sei gang dungc suilou bam the, taanc suilou the, mi kaguay hei. Ruina kau dapui tuang the.